Bueno, señores, aquí tenemos un Lexus GS350 del año 2007 que nos llega aquí al taller porque este vehículo no enciende, ¿verdad? Yo lo primero que hago a la hora de chequear el carro es conectar mi herramienta de diagnóstico, y a lo que intento leer el VIN number del vehículo no me da comunicación con el VIN number. O sea, yo tengo que entrar manual a la selección de los módulos del vehículo, tengo que entrar manual, tengo que seleccionar modelo y año del vehículo. Ya por aquí, iniciando, me doy cuenta que hay un problema de comunicación, ¿verdad? El módulo principal, la computadora del motor, no está comunicando, no me está dando el VIN number del vehículo. Ok, a la hora de yo escanear, me salen todos los módulos de esta manera. Me sale ABS, airbag, me salen todos estos módulos que ven aquí, pero estos dos primeros módulos, el engine y el módulo de la transmisión, no me aparecen. Y la luz de check engine, que ahorita está encendida en el dash, tampoco le enciende al vehículo. Yo comienzo a revisar el vehículo en búsqueda de a ver qué consigo en ese fallo. Comienzo a revisar todos los sensores, comienzo a revisar los positivos, la caja de fusibles, todos los fusibles. Veo que todos los fusibles están bien, que los relays están bien. Reviso los power en la computadora de motor y veo que están bien. Y no da comunicación y no da código, ni siquiera reporta código en los otros módulos de la pérdida de comunicación con la computadora del motor y la transmisión. Yo agarro y comienzo a chequear por 5 voltios en los sensores y comienzo desconectando este sensor que está aquí, que es el de leva, y pruebo en este sensor y me doy cuenta que en el sitio donde debe haber 5 voltios hay ground. O sea, que los 5 voltios están idos a tierra. Para corroborar la información me voy para este otro sensor que está aquí, que es el de leva del otro banco, y pasa exactamente lo mismo con los 5 voltios. Y me pongo a revisar sensor por sensor para ver cuál sensor es el que me está causando el corto en la computadora de motor, porque estos Toyota traen una seguridad, esto es Lexus, lo mismo que Toyota, traen una seguridad en la computadora del motor, que cuando detecta que los 5 voltios están idos a tierra, esa computadora, la computadora del motor, se inhibe, ella desaparece y no deja ningún código ni nada, hasta que yo llego aquí atrás, aquí abajo, como pueden ver, aquí abajo donde estoy tocando, eso que está ahí es la posición donde va el sensor de presión en el riel. Miren el plug del sensor en el riel. Al yo desconectar este sensor, el vehículo, como está ahorita, me comienza a dar comunicación con la computadora del motor y con la computadora de la transmisión. El vehículo comienza a comunicar luego de que yo desconecto ese sensor y mi luz de check engine light prende. Quiere decir que ahora el carro sí está reconociendo todos sus circuitos bien, todos sus módulos. Quiere decir que este sensor que ven aquí, que es el de presión en el riel, está en cortocircuito aquí adentro, y es lo que me está generando que los 5 voltios se vayan a ground. Como pueden ver, aquí el sensor lo estoy manipulando y miren aquí adentro está la prueba. Miren cómo el cable está achicharrado ahí adentro. Este sensor no sirve, mi amigo, y este es todo el problema de este vehículo, que no está para nada fácil de diagnosticar y es uno de los fallos más misteriosos, ya que este fallo no produce ningún código en los otros módulos. Los otros módulos no reportan nunca qué es lo que está pasando. Espero que esta información les sea útil. Suscríbanse al canal y regalen un like para más videos de los diagnósticos que hacemos aquí en Giuseppe Auto Repair.